Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tomalebbiki engkae maringkalinga lalenna iyawe esso mabarakkae, alhamdulillah wa syukrillah. Riutamaini ko ritu wenni maka 19 uleng Ramalang to 1422 Hijriah. Berarti meloni risalekku ritu tahap kedua. Karena ada tiga tahap. Tahap pertama kita sudah lewati, kemudian tahap kedua kita sudah berada pada hampir akhir, dan alhamdulillah, mamariko ritu pada engkaki nawereng adising-dising Puang Allah Ta'ala, makkutoparo alena gurutta, simata riwerengi ko ritu adising-disingeng, insyaallah. Pertanyaannya ya melo emo pakko ritu ribahas. Ya. Masih pertanyaanna alena Pak Musrijal Khair di Sarasa, Kelurahan Pammana, Kecamatan Pammana Wajo, mamareng kemarin kelinga lalenna subuewe. Pakkutanana korini masalah appiarangenna asue. Iya, iya. Makkeda aga hukumna narekko to mappiara asu atau tau mappiara asu. Iya, iya. Iya. Jadi, masalah hukumna ro, Iya. Makkedaki mubah, yarega iyaro asue weddingngi ripiara. Iya. Ya. Nekiya engkapa akkatta naripiara iyaro. Iya. Umpama melo ipake mancaji panganruang bola. Iya. Umpama engka ko asutta kan iyaro asu magala, de engka namatinro, jaji ko Iya. umpama wennini, iyanaro manganruaro. Iya. Yarega biasa tau napake makkampi olokolo, masalah engka bembe'na napiara, yarega Iya. engka sapinna, biasa iyanaro asu napancaji pakkampi. Jaji ko loi umpama massara-sarang ero alena lawaiwi, Iya. Pattingi ro punna, kan napagguru makkoro. Iya. Biasa to napake tau maddangeng. Jadi umpama ya masalahna ro kada ero asu de' namarigaga ripiara narekko Iya. engka akkatta naperbanna rampe ro. Iya. Nekiya namuni makkoro, de' nawedding diberlakukan pada-pada cokie. Iya. Umpama ye wasiliwureng, Ye pai. Ye pagi, ya, ya, kuliah wedding. Ero asu ero. Iya. Narekko marakkoi bulu-bulunna, marakko tokki idi, Iya. ko to sigaru pada-pada ko nakennaki jambang, yarega teme. Iya. Waji'i ibissai. Ibissai. Bettuanna, najisi mutawassit asenna. Iya. Yannamua narekko mapicai iyaro salah sewwatta, ya, asuegi mapicai yarega na idi. Iya. Makkotopa narekko alarapanna ro nalepeki. Iya. So ero, ki hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang menyangkut masalah ewe. Iya. Kada, "Idza walaghal kalbu ina'a ahadikum falyaghsil sab'a marratin ihdahunna biturabin." Iya. Bettuanna narekko nalepei asu attaro-taronna salah sewwa tu mennang, Iya. Falyaghsil sab'a marrati, taroi nabissai ro attaro-tarongnge wekka pitu makkoling. Iya. Ihdahunna biturabin, salah satu pole rennaro abbissa pitu ero engka nasibawai tana. Iya. Jadi pemahamata narekko idi mazhabna, mazhab Syafi'i, makkeda iyaro asue, makkuni rende pole rampe, ko marakkoi, Iya. Pali bicaranna ro narekko nakennaki kotoran tai rupa tau ero. Iya. Iya mana narekko mapicai, kembali ibissaiwi wekka pitu ihdahunna biturabin. Makkotoro narekko, magasenna narekko nalepeki. Iya. Ini perlu kita perhatikan, siapa tahu umpamanya, Pak, madekka ladde kiri ini, menre ni koro lego-lego yolo matinro, to? Ko matinro ko pada tau belona, to? Bisa belona. Iya. Jadi gero alat kelaminna biasa kan massu. Ka mapica. Iya. Taggeru ko onro tudangengnge ro. Tudang, iya. Ana ko boleh tudangiwi. Nah, ini rawan sekali. Iya, iya. Jadi, perlu hati-hati. Makessing narekko engka batasna ro. Nah, iya. Aja na markira kiridi. Ya, biasa tu asu narekko lo melo ipanre to? Iya. Melo ipanre, tikkani kero malolori lilana, lilana ro. Iya. Bahasa negaru, lima. Miti, iya, ya, arega macam-macam ya. Iya, iya. Sehingga kita biasa ki mida tau makanya, apa-apa dia coki ni, Pak, ni naga ni. De na gaga anunna ra. De na maciddi. De na maciddi. Iya. De na apa sandana bisa, malah kita lihat di televisi itu nasabungi itu, iya, cemme nasabungi, iya, sama paccing. Iya. Tennia ero paccing mabbakkona ro, ke metto hukumna senna. Iya. Maka dia ko simakkoi. Jaji makessing narekko, umpama pada apparulang melo mattungka asu. Iya. Engka kebutuhan taro melo yala makku-makku we, iya, tapi teisai, taita ero masalahna ro makkeda. Iya. Detto ga, na parecceki na susah narekko anajisika kita tentu kan ina sesempajang. Iya. Koni kira-kira, iya, iya, penjelasan dari iye. Jadi hukumnya tetap namanya mubah. Mubah. Itu harus. Wedding piaranya. Iya. Berkaitan cedde na gurutta ro masalah ipake makkeda maddengngeng, engka cedde ro biasa ro engkalinga ro makkeda, misalna engka rekeng wassele'na, nanre babi mana naruntu, biasa ke ro misalna nabalu bagaimana misalna mau massellengnge iya. Nabalu ero babi umpamana ero wasilenna. Arega asuna nabalu? Tania. Babi ero rekeng nani, hasil tangkapan. Oh, tangkapan ero. Iya. Jadi umpama asutta ro na ipakewe, iya, tikkeni bawi. Iya. Kemudian bawi ni balu. Balu. Umpama engka tau mapperluangi, tania, iya, agama asal to, iya, agama lain. Iya. Makkeda wedding ga ya, arega na de. Iya. Pappebalinna tu dena wedding. Iya, iya. Dena wedding. Ya, namo misalna lingi bessi. Itu kan dia betul bessi ko pake maga. Maddengngeng. Pak, iyaro masalahna ro, iya, transaksi jual beli itu yang tidak sah. Iya, iya, bukan, iya, manfaatnya, transaksinya tidak betul. Dia betul dibalu ke najis. Iya, zatnya. Zatnya. Oh, iya, iya. Transaksinya itu wedding. Iya. Terima kasih keterangan gurutta. Kemudian masih pertanyaanna Pak Mas Rizal Khair yang terakhir. Makkedai korini, kira-kira iya keragu-raguanna kapaleng Pak Mas Rizal. Kadang kamu apa Lailatul Qadri turun makkokkoangnge? Oh, iya. Nennia aga ciri-cirinna? Iya. Ya, jadi, iya, mungkin dia sudah yakin. Iya. Cuma ko mega je to mappangaruh, mega to padda awaro laletto, na dia pada-pada ke sana biasa, iya, ringkalinga ro sehingga, iya, mau memperjelas, iya, apakah Lailatul Qadri masih berlanjut sampai sekarang dan seterusnya. Iya. Atau kotomi wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya, nangka itella Lailatul Qadri. Qadri. Ya, iya, kita lihat diktum ayat. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Umpama kalau dari awal, "Inna, iya, anzalnahu fi lailatul qadri, iya, wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairum min alfi syahrin." Dari depan itu bukan waktu yang dipertanyakan. Oh, iya. Bukan. Oh, iya. Cuma yang dipertanyakan, pengarunna yarega nilainna iyaro Lailatul Qadri, iya, maka kutoppi gau deceng. Iya. Dengan analisa seperti itu berarti, iyaro agamata tennemi untuk Nabitta. Ya? Ya, karena bukan waktu. Ternyata untuk sahabat bawang. Ya. Nikia untuk semua umat. Umat. Untuk, umatnya Nabitta. Untuk mappammula Nabitta lettu, massori munri matu engka terjadi makkoro. Oh, iya. Jadi, iyanaro salah satu pemahaman, cara memahami, cara memahami ero ayat ero dari awal itu. Iya. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadri." Maka di pappebalinna, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Iya. Itu pengaruhnya ya, taga manfaatnya Lailatul Qadri rikkeng umma'e. Iya. Tentu tenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, berdasarkan poleki, iya, hadis, iya, engka narampe anre guru pangulutta Abdullah ibn Umar, iya, radhiyallahu an, qala, makkedi pangulutta Abdullah ibn Umar, Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana asma'u. Makkeda pangulutta Ibnu Umar, iya, ritanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigongkana iya wengkalinga iyaro to makkutana. Bettuanna tambah penjelasan. Iya. Jangan ragukan, itu saya dengar langsung itu. Iya. Akkutanangi tauwe al-Lailatul Qadri. Iya, malam. Menyangkut masalah Lailatul Qadri. Qadri. Pada denre itu makkutana ewe, makkeda pikkogiro. Iya. Makkedai pappibalinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli, ri tau makkutanae denre, "Hiya fi kulli Ramadana." Hiya, berarti Lailatul Qadri ri tungke-tungke uleng Ramalang. Iya haddese'e napassui anre gurutta Imam Abu Daud, berarti hadisnya sahih. Oh, iya. Nah, jadi itu alasan. Iya. Kemudian alasan ketiga, ya, denre, iya, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin, pasti engka. Iya. Kemudian kedua, hadisna engka narampe anre gurutta Imam Abu Daud, engka. Iya. Sekarang yang ketiga, Iya. Popole ri pangulutta Jabir ibni Abdillah, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni ra'aitu lailatal qadri fa ansaituha, wa hiya fil ashril awakhir min layaliha, wa hiya lailatun talqatun baljatun la harratun wa la baridatun, ka'annaha fiha qamarun la yakhruju syaitanuha hatta yudhi'a fajruha." Ini tadi kan menyangkut masalah aganna sennaro, Cirinna. Cirinna ro. Iya, iya. Cirinna makkeda ko makkoiye. Iya. Jadi, ero hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iya uwita Lailatul Qadri." Iya. Nekia, wallupai si makkeda magaro perasaan kan de nisseng. Polo nyamenna kira-kira, baik de nengka naturungi ki. Iya, iya. Iyaro fil ashril awakhiri min layaliha. Iya. Iyanaritu 10 terakhir pole ri wenninna Ramadan. Oh. Wa hiya lailatun talqatun baljatul la harra. Iyaro wenni macola pappa iyaro, la kecce wala fella. La kecce wala fella. Kesilade, iya, cuaca wetturo. Macakka. Samanna engka ri lalennaro wenniro qamarun. Wenni engka ulenna, de, iya, siseng gaga hala-halangi ro ulengngero denre. Iya. Hatta yadhi'a fajruha, gangka mompona fajjarenna. Kan dalam, iya, Al-Quran itu dalam suratul Al-Qadri, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Bettuanna, narekko momponi fajjarengnge, pajatoni tu iyaro tellae Lailatul Qadri. Qadri. Tentu mungkin masih ada pertanyaan, maka pikkoni ni di komai. Iya, negara-negara lain umpamanya, iya, toh. Umpama tanang, kita ambil dulu. Iya. Akki Mekka turung. Iya. Padahal ini punya perbedaanna Mekka ke 5 jam setengah itu. Iya, iya, iya. 5 jam setengah. 5 jam setengah. Ipekkogi ni di. Engka maka tawahatu ya rekeng de. Iya. Na tassiddimi kampong naturungi ro Lailatul Qadri. Sisetturu ro. Bettuanna siulengnge. Renna sitaung itu. Sitaung, iya. Iya. Iko turung pamaki Mekah. Iya. Jadi akan tawahatu di negara-negara lain. Iya. Jadi makkeda pappibalinna ro, analisana anre gurutta atau panrita. Iya. Makkeda iyaro Lailatul Qadri betul, tapi dalam putaran ero mata asser sisengngero, iya, nigi-nigi pegau deceng engka maneng pengaruhna yarega engka maneng imbalanna lokoro. Umpama idi ko maiye, iya, essoni, iya, to? Kira-kira makkeda apa maksudnya subuh, teh? Iya, subuh, iya. Apa maksudnya subuh? Subuh, iya, iya. Subuh. Jadi, degaga tawata nako makkiro, degaga. Iya, nasaba leppe ni. Leppe ni. Yarega kumi turungi. Iya. Ku umpama turungi. Siapa tahu engka to ko mari kessilade nakitang ro Puang Allah Ta'ala atau istimewa bahkan. Iya, ku bahasa pada ni mandi 10 sera kira-kira. Depa, Lailatul Awakhir. Oh. Akhir awal sya, jadi purapi 20. Oh. Purapi 20. Iya, iya, iya. Jadi 21 lo riase. Iya. Tapi tawekki Mekka, iya, itaro, itu dia prediksi pada malam 27. Oh, 27. Pak, kebetulan itu riolo pole ka umrah. Iya. Itu koro sibuana, oh, ta, buah desa nale tau masigi. Iya, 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 iya. Sampai saya terlambat. Iya. Komini ki adengengi monro massempajang. Iya. Itu pada malam ana, 26, 27. Oh, iya, iya. Iyaro, ikoro ita mana perhatian antara 26, 27. Iya. Tapi puncaknya pada malam 27. Iyaro biasa ro, saya teringat betul, mungkin maka setengah jam kapang baca doang iyaro imangnge ro. Iya. Wettu takkunnu ayah ittana ga. Iya, iya, iya. Cauna mappalo, pa anu bane ni, coka maka jariku. Iya. Wettu peturu ane, pallampu balo yawa ni cauna. Iya. Muni-muni napa si wakasi beng, Pak, cauna minta ada. Khusyuk ladde, Bang. Khusyuk bae. Desa gaga tau de natarri kero wettu ero. Oh, iya. Nah, jadi makkuniro denre lampe. Puang Allah Ta'ala, narampewe Nabitta, kemudian makkeda, iyaro Lailatul Qadri, iya, tegasnya turungi tungke-tungke taung. Tungke-tungke taung. Tungke-tungke taung. Iya, siseng tomi sitaung. Siseng tomi sitaung. Oh, iya. Siseng. Tapi ko turu misalnya ke Indonesia, malolongo matiro ya, negara lain. Sininna ceddi lino, iya, engka bertepatan sibawa putaranna mata 24 jam. Sisengnge, iya. 24 jam kenana, oh, iya, lolongeng maneng appalang sininna tau pegau e deceng rekko wettuewe. Alhamdulillah. Iya. Mudahan kuritu, insyaallah, dan tonge, engka ki pada naturungi Lailatul Qadri nalolong kuritu pada-pada angkana 24 taung. Alhamdulillah. 24 taung, ya. Mappakkutiro keteranganna gurutta pole pertanyaan terakhir, pole Pak Musrijal Khair, alhamdulillah, naratte toni wettutta bahkan maliwa cedde siddi menne. Ya, apa-apalah. Ya, terima kasih alena gurutta makkutu poro to makkutanaewe, membareng kemanfaatna. Dan sebelum kita berpisah, selamat makan sahur dan menjalankan ibadah puasa. Pada salama. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.